Bikin apa, Bang? Bikin roti izin. Oh, izin. Siapa, Bang? Daun bawang ya. Oh, ini rotinya, Bang. Ini rotinya bikin sendiri, Bang. Hah? Mesen? Ada. Oh. Ini kasih keju apa? Keju mozzarella. Ini mozzarella. Panas, guys. Não dá pra contar de uma agora, quer ter uma, você tem várias mulheres. Ah, udah.